Reitór Institutu Siénsia Saúde, Leão Borges, husu atu halo investigasaun didi'ak kona-ba kazu husi pasiente Januário Marçal, ne'ebé foin lalais mate iha HNGV ne'e. Reitór ICS, Leão Borges, ba jornalista sira iha nia servisu fatin Kampus Comoro, kuarta-feira loron 16 fulan Abríl tinan ne'e. Reitór Leão hato'o ida-ne'e hodi hatán ba preokupasaun públiku liga ho estudante husi ICS ne'ebé halo estájiu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, no altura ne'ebá atende pasiente refere ikus mai pasiente ne'e mate. Nia konsidera ba kazu ida-ne'e estajiadu ne'e sai vítima, tanba ne'e nia husu atu halo investigasaun didi'ak kona-ba kazu husi pasiente ne'e nia mate, nune'e públiku bele hatene. Bele fó komentáriu tanba ami entrega estudante sira-ne'e ba iha Hospital Nasionál, halo prátika iha ne'ebá, sira iha sira-nia ami bolu CI. Ne'e sira maka akompaña. Agora, prosesu ida-ne'e mós, informasaun ne'ebé mak barbarak ne'e, ami seidauk bele fó komentáriu tanba Hospital Nasionál rasik iha ninia mekanizmu, iha ninia ekipa, sira forma ona ekipa ida atu halo investigasaun ou foti dadus relasaun ho matebian ne'e. Ne'ebé ha'u la iha komentáriu kona-ba ida. Mak ne'e mak presiza iha investigasaun ne'ebé mak kle'an para bele hatene. Sira sai vítima tanba natoon ne'e sira iha oin. I depois sira iha ne'ebá kan halo rotasaun. Balu tama dadeer, balu tama loraik. Entaun, sira be tama dadeer ne'e, sira maka hala'o servisu sira-ne'e karik, ita la hatene, depois sira be tama loraik ne'e, ba, pas loos, pasiente ne'e grave, depois sira mak sai vítima, maibé ha'u la iha komentáriu kona-ba ida-ne'e, karik klaru liu ne'e, imi bele ba iha hospitál, iha portavós be Hospital Nasionál Guido Valadares ne'e, mak bele fó informasaun ne'ebé mak loos. Kontinua hala'o sira-nia estájiu klínika, prátika klínika. La suspende, atu suspende, la suspende, ne'e depende ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Tanba ami entrega ona sira ba iha ne'ebá durante bulan tolu nia laran sira halo prátika. Ne'ebé nu'udar umanu ne'e bele akontese. Tanba ita la hein, saida mak atu mosu iha ita-nia oin ne'e ita la hein. Derrepente ba ita mosu. Ne'ebé ha'u labele fó komentáriu ba ida-ne'e tanba sei iha prosesu iha ne'ebá. Portantu, estudante ICS sira kontinua halo estájiu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, maibé kona-ba suspende ou lae, ne'e depende ba parte HNGV. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.